Hola, ¿qué tal chicas y chicos Fitness Cuba? Bienvenidos al canal. Te invito a que me sigas en esta aventura. Hoy vamos a conocer algunos rituales ancestrales de España. Sí, vamos a conocer mucho de esto. Hoy es el día de San Juan. Hoy es el día, hoy es la noche más corta del mes. Y quería compartir con ustedes esta experiencia que vamos a tener hoy en la playa. Vamos a hacer fogata, vamos a compartir con muchas amistades. Y quiero que me acompañes en este viaje. Y bueno, estuve investigando, ya nos vamos llegando del mochilero, y resulta que estos ritos es para soltar todo lo malo, un despojo de fin de año en Cuba. Nada, seguimos. Y acabamos de llegar, miren cómo está esto, ¿ven? Todos están reunidos, hay leña, fíjense, ya tienen leña para algunas fogatas que van a hacer. Miren qué bonito, todos están esperando. Acá hacen como unas hogueras. Y nada, les voy a mantener al tanto de cómo surge la noche. Y les voy a estar poniendo imágenes de qué tal va a ser. Seguimos. Pues les cuento que mira, ando con mi amigo aquí, el colombiano, que no tenemos madera. Hay que hacer fogata y no tenemos madera. Ahora es la candelada que vamos a encender. Andamos con bolsa buscando madera por todo esto. Fíjense, miren. ¿Qué loco soy? A buscar madera. Dice que va a pedir un palito buscando en los jardines. Palos que vea mal estacionado, palos que vienen conmigo. Ah, bueno, dice que palo. Caminemos un ratico para allá arriba, que para allá hay terrenos vacíos. Dale, vale. Seguimos. Miren para acá, nos encontramos un pedazo de rama aquí. Vamos a picarlo. Aquí en este bosque nos encontramos un pedazo de rama ese. Vamos arriba. Miren cómo hemos picado leña. Les voy a mostrar. Sin esto no podemos hacer la fogata. Ahí está buscando a qué podemos encontrar. Esto se ha convertido en una aventura. Sígueme. Bueno, mira, para aquello superviviente, ¿no? Mira para allá. Sí, hicimos una cama y traímos toda esta madera. Con todas las patas arañadas. La pata no la tiene. La pata. Soy cubano. ¿Cómo usted dice? Pierna, pata de gallina. Bueno, nada, miren cómo está esto ya. Hay personas con fogatas encendidas, fíjense. Estábamos encendiendo nosotros. La cámara no se ve muy bien. Ahora es cuando. Vamos. Ahora es cuando. ¡Fuego! Señora. El fuego de Colombia. Colombia y Cuba. Colombia, Cuba, todo. Cuba, Ahí está. Colombia y Venezuela. Ahora sí. Oficialmente encendida la candela. La fogata. Sí, es verdad. Qué calorcito. Es verdad. Me pongo con una patica por ahora. ¿La van a hacer también? Mira, di unas palabras aquí para el canal. Di algo, no sé, fui a buscar unas maderas, di algo. Los hombres que más tienen madera, carajo. Ahí está. Mira lo que fueron a buscar, mira. 2 pales. ¿Para qué? Para hacer la fogata porque ya se estaba apagando. Aquí. Ahí. Pales, papi, para toda la noche. Ahí está. Ahí tenemos. Y le hago a mis seguidores ahí, oye, hola. Tienen que venir, esto es una pasada. Fogata en la noche Marinador, una noche increíble con toda la familia. Ahí. Miren aquí, a Colombia, aquí en la casa. Es así, preparando todo y repartiendo. Colombia y Cuba. Mira. Los que no tienen nada de pimentón ni de nada son de Josué y Emiliana, que yo no comen nada. Mira, por ejemplo, esto, mira. Este del niño. De la niña. Ustedes saben. Pero ya tú sabes.
de España. En fin. Mira cómo está la chef. La chef cogiendo aquí. Y de ahí hacia aquí. Disfrutando de San Juan. Miren qué apetitoso se ve. Mira, este está hecho. Ahí está. Y bueno, a la luz de la fogata y ya con 2 cervecitas arriba, despedimos este video de hoy. Uy, voy a ver. Miren aquel. Vine Cuba, este video se ve más o menos porque hay mucha oscuridad, pero nada, se les quiere.